Kardong Pini News Fast Karbiang Long Birta Tanjibang Nilisami Song Jalining Lengpi Aprangsi Birta Tipipen Arjuikta Puluni constituency Arlota Atumi vote jok tangdet api ajopor ki keongdung aradatum box atili kidokopura ratatum tulpa West Karbianglong ahoy lang keroy 230 polling station along EVM machine akili kidokopura kaprek abibilang nu puhan ki ponsi ripol ng jiku rat kehang Khat-khatia long pistol ibong lapen bang hini kineplon. Silunitan Paris Arlok San Francis Bornilda Catholic Church Alongta Good Friday Akhanan Armuk Patajain. Puluni constituency Arlo atumia dabapor anki ingsam jinpen bodjok ponlo lapen bodjok tekang et api. Ajopor tarabasa lapen udharjan along sector officer atum EVM VVPAT box akihino dokok na pusi akili box kewan lapen jongsi akili box 1 pen EVM VVPAT box hinodakte sector officer atum si adai lopura apuling tin along humri dampen langdam lasojok ki ongdong aradatum ke kamanghu atheki Akili abox kewan ke chokche lapen BJP atumsi la sosai ke klempen cepahai ponci aphansi ke klempusi ratatum arbok ajok tihili saisi api ong ahir ingkang ong ajok kiton kilang atum rangsi bangsam kanpen diffuse strong room an thondam jiphan cipon thudetlu Nito marongge. Nama posting officer election official lagi itu sektor besar don mana ada juga EVM sana kuci ঠিক আছে lagi nang kuci suppose ni sektor besar maju ni under police station do ada itu lah police ni do jadi istilah police station mesin yang otak kude immediate replacement kuri langsung nak langsung Keongdong aradatum BJP asorkar phanning kang samsedet ajok BJP non ephongke BJP rembek nang popura ratatum akimang lapen Karbianglong pen BJP phan toy nang popu akimang ahut akili box kedokok ajoksi ningkipung cepaklang lupusi keongdong aradatum jesonglo alanglitum kiten kok ajok ihud isi apor ratatum thurpa Puluni pen arunku News Fast Karbianglong Hamren rong sipi pen kahilo kilometer plikep Meghalaya ke dai mate ahoy pharohini rathong kep langkeroi polling station along radatum pen motor arlo along akile mate isi EVM abakot ke thekdun long lokpura rathurpak amat hurpachudut alangli tumpen EVM ponong le lapen non ephong wod jokpon tunang ji pusi hangtaram si towar harlong buitip pen rangkha poncheklo Rat atum kaningje ponatengke keram tang kili kahut anke akili abakor le do puwoi phit sita polling station arlo CB pon koktiti bonta nonke motor arlo CB kok ajoine kopine bidi kanglim to kok ta thek pusi rat atum pen honte pon halapu soluk sodak atomon ke japonji an angring dokok ajok tong sekot hamren rong sipi pen raikom asai khi atum adim along an paledam birta kiribdun un an ahut ke Bang Pharo sirke pra thongke pra troksi ang bongpen Bang Pharo troksi ra kriketom ansi wojok ponlong chotlang lapen un anke aron kilang charia tumpen monsam kapedo ponjia phan bor ipon lapen rata tumpen ripol
pedopon tunang jipu aputak kacuning rialo election commission aphan panongsi alo pajerdunlo that we the people of Langkaroy polling station would like to have repoll for Langkaroy polling station due to double EVM machine. So sir, we strongly demand to repoll for Langkaroy polling station. Chalo Malanda. Đây. चलो तो कैंडिडेट को दीजिएगा अच्छा ये एजेंट इसको दे दो ये लेके जाएगा डीसी को देकर आएगा yo dan bisa jalan tum singmai dam ko hadak disi office inda karena tum bange kroilo langhem pipen onar son timung news fast Karbi Anglong खटखटी पुलिस स्टेशन अंकांग खटखटी भोमकुरु अहिथियलंग पिनी आदा पोरफाइ सिल केपरा मिनिट थों केप अपर मलम स्पेशल नाका चेकिंग बमहुत इहुम स्कूटी नंबर प्लेट कावे फान होन्थे पन्सी 7.65 mm पिस्तल एवं मैगजीन इसी लापेन 7.65 mm पिस्तल आमुकेरेंग मुनि लंगपन लासोलंग बाहिनी चेनेबलंग कचेनेब चेकातुम लके निकोटो Sao Arta Inkoirapho Asar Buramen Karlitang Sahovi Sao New Colony Dimapur PS is PS Dimapur Pusi Pangthek Lapen Arunato Sao Arta Inkoiratro Asar Buramen Karlitang Niliojo Sao New Colony PS is Dimapur Pusi Alangnia Phanta Pangthek Long Pinibangso Sai ke Japon John Das SDPO Bokajan Cherabdun CI Borpothar Bhupen Kalita OC Khatkhati SI UB Mavlik Brahma Atom Chelangpet Pensi Bangsu Cherok Tok Asai Kinep Kangnang Pachun Pon Hanjang Lang Supen Bisnu Lekhe News Fast Karbi Anglong Aning kanwang ason thak pirthe adak Jisu aphan ke kroi Christian adhorom atu Good Friday talon pon lasonsi Silunijan Paris along Saint Francis Catholic Church Bornirja along Setami Pinikuru Sar John Ahin Pensi Jalin Ponsi Good Friday aparman procession kedam mate armuchejeng amai padupon kadukave monduli troxy church atum chingrum si labangso procession kedam amai padupon langche thingpen sarbinong timung news fast Karbi Anglong Pinia Bertal and Budget Iglok, Domit Hakme, Kardong.